hanımefendi. Günaydın beyefendi. Kahvaltınız hazır. Ama benim gitmem lazım. Gitmem mi lazım? Hı hı. Nasıl ya? Nereye? Yatak odasına. Yalnız gidersin o zaman. Hı hı. Kahvaltı. Yatak odasında yapsak? Bizimkiler ne yapıyordur acaba? Bizimkiler? Babamlar. Annemler bu sefer affetmeyecek gibi. Öyle görünüyor. Ne yapacağız peki? Yapacak bir şey yok. Babamları biliyorsun. Ne yapar eder bir yolunu bulur gene. Öyle de ben daha yiyordum. Yeter bu kadar canım. Sonra kilo alıyorsun, kabak benim başıma patlıyor. Öyle mi? Öyle. Bir kere sen kendine bak. Bu göbeğin hali ne bu göbeğin ha? Hani göbek? Sen bana kilo alıyor diyorsun. Sen bana kilo aldın mı dedin? Ne oldu, yoruldun mu? Kim? Ben. Ben fırtınada büyüdüm. Niye yorulayım ki? Sen kendine bak. Ben uzayda büyüdüm değil mi? Artık bilmiyorum. 2 adım attın mı yoruluyorsun. Şehir sana yaramadı. Ben mi? Ya ne? Güldürme beni Allah'ını seversen. Var mısın yarışa? Ne yarışı? Buradan eve kadar koşacağız. Tamam. Hazır mısın? Dur. Nesine? Nesine istersen. Kaybeden akşam yemeğini hazırla. Tamam. 3'e kadar sayıyorum. Tamam. 1, 2, 3. Mutfakta görüşürüz. Sayılmaz yine ama o. Sayılır. Isındın mı biraz? Neyi içiyoruz? Tabii ki bize. Evliliğimize. Dün gece yine seni rüyamda gördüm. Nasıldı? Tam hatırlamıyorum ama güzeldi. Sen bana böyle tatlı tatlı gülümsüyordun. Sen beni hiç rüyanda görmüyor musun?
Evet, görüyorum. Görüyorum da ben onlara pek rüya demiyorum. Kabus diyorum. Bir soru sorduk değil mi? Tabii ki görüyorum. Yalancı. Anlat o zaman. Dur bakayım. Heh. Böyle üzerinde beyaz bir elbise vardı. Gelinlik gibi. Yüksek bir yerdeyiz. Yüksek bir tepe. Bütün şehir ayaklarımızın altında. Deniz, ışıklar. Sonra dans etmeye başlıyoruz. Bu rüya değil ki gerçek. Hani düğünden sonra biz gitmiştik ya. Hayır. Ben bunu 4 yıl önce gördüm. Gerçekten mi? Tabii ki hayır. Ya aman Ali ya. Ben de dinliyorum ha. Ali, Hı. uyudun mu? Yok ama her an uyuyabilirim. Rahat değilsin. Çok rahat. Diyorum ki hiç gitmesek hep burada kalsın. İyi fikir. Sen beni gerçekten hiç rüyanda görmüyor musun? Sen hala orada mısın? Nerede olacağım? İnsan sevdiğini rüyasında görmez mi? Ya görüyorum ama hatırlamıyorum. İnanmıyorum. Bak. Bu gece söz göreceğim, tamam mı? Ama görme istemez. Olmaz. Göreceğim. Geç dalganı sen. Gülme.